Iben hono sigon hobor noi. Bap bei ma bon lok, iben ekkan dangor hobor. Godi pare toma logeo sekken ghotona. Angel Chakmar ohale moronor jobab bana tar poribare noi, goda Uttor Pugohonar manuchchune magodon. 26 December 2025 ohale nibe gelogoi ikku gabucche por jinghani Arelong Angel Chakmare. Ikkunu pijor udi ejer. Nijo gorottun baire puribatte ja nahi ikku gabucche por biret bul oi pare. Jodi oide oi, salen dejor sikkatontro surokka hudu age? Uttor Pugohonar porbolok jokke dejor onno rejjot puribatte jan, salen ejo song taratte hono probabi awareness, protection a safety mechanism hitte nei? Aro hodok mer hebak, ar hodok duk pebak, a hodok poran bilei denar pore ajol accountability suru obo? 9 December 2025 tarigot belli madan 6tattun duri 7ta bidire Uttarakhandor Selaqui idu jokke Michael Chakma a Angel Chakma dorgaro mujim jinis padi anibatte jan, sokke tarare hittei ingse gora oye, racial slurs hitte ho oye? Mana guribatte jeinei Michael Chakmare lo hotta loi sirebot mara oi, a Angel Chakmare pettut a sirebot suri loi hitte mara oye? Sei jere dujigune hoyon, jodi pulijore hoboran don salen tarare porane mare felebak guri. Ikku pijor udi ejer, salen victim a witness-or surokkaganor jimme honna lobo? Bap bei ma bon lok, omohodo guri rukke Angel Chakmare ICU-t botti gora oye. Sokke te jinghani a moronor moddhe lamba larei gocche. Hintu sejmej te porane ari jelogoi. Iben hi bana ekkan ghotona? Nahi Uttor Pugohonar porbolokkunor biruddhe bar bar obar racial targeting a ingser aro ek dorgore para udahoron? Goda Uttor Pugohonar manuchchune subijer sadon. Jadi madi investigation homole gora obo? Bek dujigunore homole doromoro sasti diye obo? Uttor Pugohonar porbolokkunotte helpline, nodal officer a sensitization program homole lagu obo? Ami sohanubuti noi, niyai seidi. Subijer ok Angel Chakmar, subijer ok Michael Chakmar, subijer ok gottal Uttor Pugohonar porbolokkunor. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege mili somar bodi follow guri thago Jumsudok Times-or loge. Patturu turu.